Well moms, ketika baby lagi gak enak badan, aku selalu menghindari yang namanya obat. Makanya sekarang aku mau cobain produk dari Cesa untuk pertolongan pertama setiap masalah pada baby. Mulai dari batuk flu, demam, susah tidur. Jadi untuk sekarang aku mau gunain Cesa Cough and Flu karena Arkaldo ini lagi batuk pilek. Aku berharap ini bakalan bisa ngebantuin supaya Arkaldo batuk dan flu-nya bisa segera mereda. Jadi ini aku bakalan buka. Ini pertama kalinya aku menggunakan Cesa Cough and Flu dan aku pengen ngebuktiin khasiatnya. Mudah-mudahan ini bisa membantu ya mam buat para mommy yang anaknya sedang terkena batuk dan flu. Untuk Cesa Cough and Flu ini fungsinya itu untuk meredakan batuk dan flu. Selain itu bisa membuat baby itu tidur lebih nyenyak dan yang terpenting bisa bikin lega hidung tersumbat pada bayi kita.